Suara nyaringnya tidak lagi kau bergema ketika temulah kudratnya bergetar di tengah rimba. Dia tidak lagi mampu mendobat tahta, mengorak telapak di tanah menghijau. Saat itu sebab menyentap dan kalbu, dedaun resah guguran, pohon pati akhirnya tumbang, akarnya mengucup di perdu haram. Hari ini dia cuma bangkit dengan kekuatan kaki, menghambat waktu yang berbisa, walau dalam jerat lelah, seakan dibelenggu setiap inci jiwa raga. Bimbang tersadung akal dan jerat, sang kijang lebih berhati-hati menapak. Meski dalam pribadi yang keruh, di reja belantara yang mula teduh. Nun jauh di batas nuraninya, dia tetap menjinjing tekad dan tabah. Terus mengorak penuh berhema dengan akal dan hati. Dia tidak lagi gundah menyusun gerak dan langkah.